Nyob rau txoj no los kuj yog tau ntsib thiab tau raug los ntawm tus yawg Txoov Nas tus kheej kiag, hais tias yawg Txoov Nas tau ntsib thiab tau raug qhov teeb meem no los kuj yog ib qho txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li nawb. Ces raws li yawg Txoov Nas tau tham los mus, nyob rau lub caij nyoog ntawd mas tej nom tej tswv kuj tsis tau txwv txoj kev ua tej yeeb tej tshuaj coj los muag yuav nyiaj os. Ces sij hawm ntawd mas sawv daws yeej tseem ua nquag tuaj mus ua tej yeeb rau toj roob hauv pes rau ub rau no. Nyob rau xyoo ntawd ces tus pog Txoov Nas txawm hais rau yawg Txoov Nas hais tias, Ob, koj txiv lauj, tej kwv tij neej tsa lawv mas niaj xyoo ua teb yeeb, lawv mas niaj xyoo tau nyiaj coj los yuav ris yuav tsho tshiab tshiab rau tej me tub me nyuam hnav. Xyoo no kuv hais rau koj ua txiv nawb, li cas los ntshe wb yuav mus ua kom tau ib qho teb yeeb thiab, lwm xyoo wb thiaj li tau muag yuav nyiaj coj los yuav ris yuav tsho rau koj tej me tub me nyuam hnav, es kom koj tej me tub me nyuam txhob ntshaw luag tej nawb mog. Pog Txoov Nas txawm hais li ntawd rau yawg Txoov Nas, ces yawg Txoov Nas txawm teb tias, Koj niam, seb nyob ntawm koj ua niam koj nquag xwb los mas, yog hais tias koj nquag ces ua los ua. Yawg Txoov Nas txawm teb li ntawd tag ces nyob rau xyoo ntawd yog lub niag caij uas tuaj mus saib saib liaj saib teb ntawd, ces xyoo ntawd yawg Txoov Nas thiab pog Txoov Nas nkawd txawm tuaj mus nrhwb teb yeeb. Hais tias nkawd tuaj tom zos tod tuaj mas deb kawg li no, hais tias ntshe yuav tuaj li 2 xuab moos 3 xuab moos kev ntawd thiab. Ua cas nkawd tuaj pom ib lub hav mas ub, lub hav no mas zoo ua yeeb kawg nkaus li los, av dub dub ntxheev ntxheev ho hav tsawb npog luas zoo kawg nkaus li na. Ces sij hawm ntawd yawg Txoov Nas thiaj li hais rau pog Txoov Nas tias, Ub, koj niam lauj, nyob rau lub hav nrad tuaj rau qhov no mas zoo ua teb yeeb kawg nkaus los, ua mas ntshe yeeb yuav zoo heev. Ces cia xyoo no wb tuaj muab tej niag tsawb no ntov thiab tuaj ntov tej xyoob tej ntoo no, xyoo no ntshe wb yuav ua ib qho teb yeeb rau qhov no lauj. Ces yawg Txoov Nas txawm hais li ntawd tag rau pog Txoov Nas na, ces nkawd ob tug niam txiv txawm tuaj muab cov teb no luaj. Nkawd tuaj luaj tau muaj li ntawm plaub hnub ces txawm muab cov teb no luaj tag tso tseg. Ces twb los poob rau lub caij uas cov niam txiv kwv tij neej tsa twb mus hlawv liaj hlawv teb ntsuab qees, ces pog Txoov Nas nkawd ob tug niam txiv mam li mus muab qhov teb no hlawv tag no na. Muab hlawv tag ces ob xyoo ntawd ces yog lub niag caij npaj qoob npaj loo thiab lauj. Ces nkawd kuj los mus cog tej nplej tej pob kws rau. Ces twb nyob nyob tom qab no hais tias twb los mus txog rau lub caij uas 9 hlis ntuj ntawd lauj. Lub caij ntawd mas twb yog lub caij faus tej teb yeeb thiab mus faus tej zaub ntsuab qees lawm. Thaum ntawd ces ho tsis muaj dab tsi ua lawm lauj, tej liaj tej teb los ho muab lam tag lawm thiab, ces ho tsis muaj liaj tsis muaj teb ua lawm. Yog hnub ntawd ces pog Txoov Nas thiaj hais rau yawg Txoov Nas tias, Ub, koj txiv, ob peb hnub no sis cov kwv tij lawv sawv daws twb pib mus pw ua liaj ua teb, mus pw txawm tej teb yeeb ntsuab qees lawm lauj. Li cas los ntshe wb ob tug niam txiv tau mus ua wb qhov niag teb, wb muab luaj luaj tso tseg puag pem. Yawg Txoov Nas thiaj teb tias, Ab, koj niam, mus li cas los kuj sis mus xwb los mas, seb koj npaj tej khoom seb yuav npaj li cas rau li cas, npaj txuas npaj hlau, npaj pam vov chaw puas ces mus los kuj mus. Ces lub sij hawm ntawd pog Txoov Nas thiaj li txawm los npaj tau tej ris tej tsho lauj, ev tau ib daim tawv nyuj coj tuaj puav pw thiab ces nkawd ob tug niam txiv txawm tuaj mus rau puag pem teb yeeb lawm. Ces thaum nkawd tuaj pw ntawd mas yeej hais tias ntsiag to xwb na, yeej tsis hnov tej qhov suab sab dab tsi yuav txawv kiag li. Ces nkawd ob tug niam txiv twb tuaj pw tau muaj li ntawm tsib rau hmo. Sij hawm ntawd ces nkawd twb muab cov teb yeeb no txawm twb yuav tag lawm lauj. Tshuav los hais tias tshuav tsis ntau lawm thiab los mas, tsuas txaus kheev li ib hnub tej ntawd ces tag lawm. Tab sis nyob rau hnub ntawd ces txhuv noj los ho tag kiag lawm thiab lauj. Ces yawg Txoov Nas thiaj hais rau pog Txoov Nas tias, Ob, koj niam lauj, wb txhuv noj los tag lawm thiab, es kuv hais rau koj ua niam hais tias seb koj mus nqa los yog kuv mus nqa, rau qhov tias teb los tseem tshuav ib qho, txhuv noj los tag lawm. Yog wb mus tsev lawm ces laj laj sawv kev tau rov qab tuaj rau pem teb no, es seb koj mus nqa txhuv los yog kuv mus. Ces thaum ntawd pog Txoov Nas saib saib ces pog Txoov Nas tias, Ub, koj txiv, yog hais tias koj mus lawm ntshe kuv tshuav kuv ib tug poj niam nyob pem teb no xwb ntshe kuv yuav tsis tau luag. Tej niag hav zoov no los tsis yog hav zoov me me, niag hav zoov nuj txeeg tsaus nti, hav tsawb npog luas no xwb ces, yog koj txiv koj hais koj ces cia kuv mus nqa txhuv, es koj nyob koj pw. Ntshe kuv mus tag kis pom kev mas kuv thiaj li rov tuaj na. Ces txawm hais li ntawd rau yawg Txoov Nas. Yawg Txoov Nas thiaj li teb rau pog Txoov Nas tias, Ua li los mas koj niam, yog li ntawd ces koj maj nroos nroos, tam no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, maj nroos nroos nyaj koj mus txog tsev mam li tsaus ntuj. Es koj tsij mus tsuag tsuag tag kis sawv ntxov ces koj cuab tib ntxov koj cia li tuaj na. Tuaj wb muab qhov niag teb no kheev tsuag tsuag kom tag ces yuav mus tsev li cas los wb mam mus. Ces pog Txoov Nas txawm teb teb tag ces ua li ntawd los mas, ces pog Txoov Nas txawm los mus tsev lawm. Ua cas hnub ntawd ces yawg Txoov Nas txawm rov qab mus txawv txawv teb yeeb, ces lub hnub yuav luag hlauv qhov ntawd lauj, ces txawm los ua rau yawg Txoov Nas. Ua cas txawm hnov zoo nkaus li ib pab npua ces pheej sib tog nrov nroo ntws pem roob pem los, ib aug ib aug ib aug ib aug no. Yawg Txoov Nas txawm xav zoj tias, Ob, ua cas zoo li ib pab npua pheej sib tog los mus, tsis yog yuav los mus rau ntawm teb no yog ua li cas ne? Yawg Txoov Nas txawm cuab pob ntseg tib zoo mloog ces pab npua txawm ntsiag lawm. Ua cas ho ntsiag lawm, ntshe yog hnov kuv ntxhiab lawm ntag. Kav liam lauj, yuav tsaus ntuj lawm thiab ces cia kuv mus ua hmo noj, mus pw lauj. Yawg Txoov Nas nyuam qhuav xav tau li ntawd, nyuam qhuav tso plhuav hlau rau ntawm luag teb xwb ces yawg Txoov Nas nyuam qhuav los txog ntua tim tsev teb no xwb ces twb hnov zoo nkaus li aub caum npua teb lawm ntag no lauj. Txawm sim hnov aub tsem tsem pem luag teb pem tuaj, tsem nrov ua nqaj ua nqug pem ces txawm los mus hla kiag tom plawv teb ntawd rau nrad. Ua cas yawg Txoov Nas ntsia ces khiav ces zoo nkaus li yog tus aub ntag lauj. Tib txoom pwm tib txoom pwm tib txoom pwm ntawd rau puag nram qab teb. Yawg Txoov Nas ntsia mas ua cas lub plab ho tsis yog me me li tus aub, tib lub niag plab dai vias, ua cas nws ho dhia li tus aub ntawd rau nrad lawm. Ces Txoov Nas txawm pom li ntawd ces yawg Txoov Nas txawm muaj qhov ntshai no na, hais tias nyob deb tag npaum no thiab twb yuav tsaus ntuj no, yeej tsis lam muaj ib tug kwv tij twg yuav coj aub tuaj mus caum npua teb li no. Yawg Txoov Nas muab lub qhov rooj kaw kiag rau, yawg Txoov Nas txawm los noj hmo tsuag tsuag tag nrho na. Yawg Txoov Nas txawm pw kiag thaum tsaus ntuj zuag ntawd. Ua cas nyuam qhuav pw tus zog xwb ces twb nyob nram qab teb ces twb hu yawg Txoov Nas. Txawm hu yawg Txoov Nas hais tias, Txoov Nas, tuaj nram qab teb no, kuv pom ib koog nceb mas zoo zoo kawg nram no, tuaj wb rho nceb os. Koj tsis muaj zaub noj ces tuaj wb rho nceb coj mus rau koj noj. Lub niag caij uas 9 hlis ntuj 10 hli ntuj ntawd mas muaj qee lub pob coos puaj ces yeej tseem tuaj nceb no na. Tab sis ua cas tus dab ntawd ho los hu yawg Txoov Nas li ntawd no na. Ces yawg Txoov Nas mloog yog ib lub suab txiv neej. Yawg Txoov Nas ntshai lauj, ua cas nyob hmo no dab tsi lam los hu kuv li ntawd, tsis tau luag ces kav liam lauj. Ces yawg Txoov Nas pw twb ywm ntawd lauj, hu hu ces yawg Txoov Nas thab niam teb. Thaum ntawd mas phom ces yeej puag rawv ntawm hauv siab no na. Ua cas nyob nyob ces twb los mus rau thaum ib tag hmo dua. Ua cas yawg Txoov Nas txawm hnov los pem luag teb pem los ntawd, tsuj cov pob av mas ntog ntsuag qees ho, ua cas nrov nqaj ntxaws pem los, tig toog tig toog tig toog tig toog, los txog ntua ntawm kaum tsev ces cia li txawm los mus tshiav lub tsev ntag no lauj. Ua cas los txog ntua rau ntawd ces cia li los mus tshiav nrov rhib rheb rhib rheb rau tom. Ua cas nyob nyob ib pliag zoj rov qab rhib rheb rhib rheb rhib rheb rhib rheb sab tod, ces txawm tib plhaw rau saum tsev ntag lauj, hnov nrov poog, ua nws cov niag nqeeb cov niag av saud mas zeeg tsho los mus. Ces txawm muab lub tsev ntawd nce ceev ceev mus rau saud ces ub, lub tsev caum ua zog koog lawm ntag lauj. Ces yawg Txoov Nas txawm xav zoj tias, Ub, ua cas dab tsi ho nce kuv lub tsev lawm? Yawg Txoov Nas saib ces ua nws cov niag qhaj tse mas saum zog saum zog los rau hauv no. Yawg Txoov Nas npaj loo phom mus rau saum ruv tsev ntawd lauj, ua cas cia li mus nyob saum ruv tsev ces txawm quaj ob suab mas ua nws hav mas vam vos rau ub rau no, hnov nrov ntxhe ntws li no na. Yawg Txoov Nas ntshai lauj. Yawg Txoov Nas thiaj li nta hlo rab phom ces taws kiag ncaj ncaj mus rau saum qhov uas quaj quaj saud. Yawg Txoov Nas tib phom nkig nkuav rau, ua cas cia li hnov ya vwg kuag rau puag nram qab teb lawm. Ob, ntuj teb ntsiag mus to lauj. Yawg Txoov Nas tswm tsuag tsuag phom tag ces yawg Txoov Nas txawm pw no lauj. Ua cas twb pw pw ces Txoov Nas txawm tsaug zog lauj. Ua cas txawm lawv ua npau suav rau Txoov Nas ntag no na. Los txog ces nws txawm yees ua lawv ib tug kwv tij no lauj. Tus kwv tij ntawd mas hais tias nyob rau tom lawv zos no na. Ces tus kwv tij no los txog ces txawm los hais rau yawg Txoov Nas tias, Txoov Nas, ua cas pas tas kuv hu koj es koj ho tsis tuaj na? Yog koj lam tuaj mas kuv muab koj tom kiag tiag. Txawm hais li ntawd rau yawg Txoov Nas. Ces yawg Txoov Nas txawm teb rau tias, Ub, twb yog hais tias kuv muaj hauj lwm me ntsis kuv thiaj li tsis tuaj xwb os. Koj yog leej twg thiab koj nyob qhov twg cas koj hais li koj rau kuv? Yawg Txoov Nas twb ntsia ces yog lawv tus kwv tij tib si mas yawg Txoov Nas txawm nug li ntawd. Ces nws txawm teb rau yawg Txoov Nas hais tias, Ub, kuv mas kuv nyob pem qab roob pem os, kuv nyob pem, twb yog hais tias kuv pom koj tuaj qhov no es kuv nqhis dej kawg kuv thiaj li los taij koj no. Tab sis ua cas kuv los hu koj koj ho tsis tuaj, yog koj lam tuaj mas kuv twb muab koj tom los mas. Hais li ntawd tas rau yawg Txoov Nas ces yawg Txoov Nas txawm tsim dheev los, Ub, ua cas leej twg los ua npau suav li ntawd rau kuv lauj, tsis tau luag lauj. Yawg Txoov Nas nyob mas ua dab ntub nyias ntsais, nyob nyob twb yuav pom kev, qaib qua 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 puag tim tej plawv zoov tuaj lauj. Yawg Txoov Nas mam li sawv los no na. Sawv los txog ces los mus nyob nyob tag kis ntawd ces txawm tsis muaj tshais noj lauj, txhuv noj los tag lawm thiab. Mov los nag hmo txaus yawg Txoov Nas noj hmo xwb ces yawg Txoov Nas txawm sawv los mus nyob nyob, twb pom kev lawm ib chim zoj, lub hnub twb tawm tuaj. Ces pog Txoov Nas tuaj nram zos tuaj mas hais tias tuaj li ntawm 2 xuab moos 3 xuab moos kev ces txawm tuaj txog rau pem teb. Tuaj txog pem teb ces mam li tuaj ua tshais noj lauj. Nkawd noj tshais tag ces yawg Txoov Nas mam qhia rau pog Txoov Nas tias, Ub, koj niam, ua cas nag hmo kuv pw pw es dab tsi cia li txawm los hu kuv tiag? Ua cas los hu kuv ces kuv txawm thab nim teb, ua cas nyob ib pliag zoj ces txawm los mus tshiav vaj tshiav tsev, cia li nce rau saum quv tsev saud kuv tib phom rau ces ya nrov vwg puag nram qab teb lawm. Ces txawm hais li ntawd rau pog Txoov Nas. Ces pog Txoov Nas txawm teb tias, Ab, koj txiv, puas muaj li qhov koj hais koj mas? Ob, koj niam, yog tias tsis muaj ces kuv yeej tsis tham rau koj li los mas, twb yog tias kuv ntsib kuv pom li ntawd kawg. Ob, pog Txoov Nas los ntshai thiab lauj, tias, Koj txiv, yog ntawd ces hnub no wb kheev teb tsuag tsuag, hnub qaij xwb ces yog tias teb tag ces wb yuav mus tsev. Ob tug niam txiv noj mov tag nrho ces nkawd rau rau siab kheev nkawd cov teb lauj. Ua cas faus teb ces lig zuj zus lauj, ab, hnub qaij nroos lawm, tsis tag na. Ces yawg Txoov Nas txawm xav tias, Ab, koj niam, teb los tsis tag thiab ces tag kis tseem txaus ua li ib pliag zoj ces hmo no tej zaum wb pw na. Wb pw li cas los tag kis wb kheev teb tag, yog hais tias tseem ntxov heev no ces wb mam li mus tsev. Yawg Txoov Nas txawm hais li ntawd tag ces nyob nyob ib pliag zoj, ces Txoov Nas txawm xav tau. Sij hawm ntawd mas tsis paub hais tias xyov yog dab ua siab los yog ua li cas no. Ces yawg Txoov Nas txawm xav tias, Twb yuav tsaus ntuj thiab ces cia kuv nqis ntawd rau nram qab teb, kuv lam mus xauj cov niag tsawb ntawd seb puas muaj nas noj, lam mus zov nas tua li ib pliag zoj. Yawg Txoov Nas thiaj li hais rau pog Txoov Nas tias, Koj niam, koj ua teb qhov no yog ib pliag tsaus ntuj ces koj mus tim tsev teb mus ua hmo tos kuv na, es kuv mus zov nas ib pliag zoj kuv los. Ua li ntawd mas koj txiv. Ces yawg Txoov Nas txawm los mus nqa tau rab phom tim tsev teb ces txawm nkag rau nram lub hav tsawb. Ua cas mus txog rau nram qhov es nag hmo hu hu yawg Txoov Nas ntawd no na, ua cas yawg Txoov Nas mus txog rau nrad ces ua cas tib pob coos puaj nceb ces dawb paug ntag no na. Cov nceb mas tseem tshiab kawg nkaus li no na. Ub, yawg Txoov Nas ntsia ces nceb mas zoo nkauj kawg nkaus lauj, dawb paug xwb ces yawg Txoov Nas txawm mus tuav kiag tau ob peb lub ces muab rho tau. Muab rho tau cov nceb no ces yawg Txoov Nas txawm xav tias, nag hmo tus niag dab tsi twb los nyob nram no hu hu kuv, tsam ib pliag nws lam ua siab kuv kom kuv tuaj mus de cov nceb no noj, kwv ob tug niam txiv tuag xwb. Yawg Txoov Nas txawm xav tau li ntawd. Ces yawg Txoov Nas cia li muab ob peb lub niag nceb ntawd pov rhees rau qhov qub. Yawg Txoov Nas txawm ncaj qha ntawd mus zov nas. Ua cas mus nyob nyob ib pliag zoj ces yawg Txoov Nas txawm hnov zoo nkaus li ua tom lub pob coos puaj tom tuaj. Txawm hnov no tom lub pob coos puaj. Yawg Txoov Nas sawv tsees ces ub, ua cas dab tsi ua txawv txawv ub, zoo li no ntshe kuv tsis tau luag zov nas ub. Yawg Txoov Nas sawv tsees ces dhau plaws ntawm lub pob coos puaj ntawd los ntag lauj. Ua cas thaum yawg Txoov Nas rov qab los txog rau ntawd los mus ntsia ces ub, ua cas tsis pom cov nceb lawm. Pas tas kuv tuaj nceb twb nra paug ntawm lub pob coos puaj no na, ua cas ho tsis pom lawm. Ces yawg Txoov Nas ntshai ub, dhau plaws qhov ntawd los mus rau pem tsev teb ces yawg Txoov Nas niam qhuav los tham qhia rau pog Txoov Nas tias, ub koj niam, ua cas pas tas kuv mus yos hav zoov no, kuv mus txog nram qab teb nrad, kuv pom lub pob coos puaj nrad tuaj ib pob coos puaj nceb tab sis mas kuv twb muab rho tau peb lub. Kuv xav tias kuv yuav rho coj los ua rau wb noj no, tab sis kuv ho ntshai ces kuv muab pov tseg rau ntawd. Cas kuv mus zov zov nas ces kuv txawm hnov ua txawv txawv, ua cas kuv rov qab los txog rau ntawd na, ho twb tsis pom cov nceb ntawd tag lawm. Es xyov yog cov nceb ntawd mus rau twg tag li tiag. Ob, koj txiv, ntshe koj qhov muag txaij xwb, tiag tiag ho koj niam kuv yeej pom. Ua cas yawg Txoov Nas niam qhuav hais lo lus no xaus nkaus xwb ces twb tua ob phom peb phom nram qab teb tuaj no na. Phiaj, phiaj, phiaj no nram qab teb tuaj, nrov cuag li ib rab 15 teg ntag lauj. Ces Txoov Nas txawm poob siab nthav tias, ua cas leej twg tuaj tua phom ua nws hav mas nrov ntxhe ntws nrad ne? Nyob tsam ib pliag ho yog neeg phem os, pom wb ob tug niam txiv tuaj ua teb no, ntshe lawv tua phom khuj. Ntshai dhau ces kav liam los koj niam, noj hmo tsuag tsuag wb pw, wb pw kuv tua rau phom seb ib pliag zoj leej twg los ces tua pov tseg xwb ntag. Ua cas yawg Txoov Nas nkawd ob tug niam txiv noj hmo tsuag tsuag ces nkawd txawm mus pw kiag, mus pw kiag tag nrho xwb ces ua cas txawm sim hnov aub tsem ntag lauj, hnov aub tsem nqaj ntxaws nram qab teb tuaj. Ces txawm sim los mus raws kiag sab ntug teb ntawd mus rau pem luag teb. Ua cas mus txog ntua pem ntug teb pem xwb ces txawm hnov quaj ob peb zaj nrov nrov. Ces txawm sim khiav nrov vij voog vij voog vij voog vij voog pem luag teb los ntag lauj. Ces thaum ntawd yawg Txoov Nas ntsia mas ntxim yuav los li ib pab coob heev no na. Nrov vij voog los txog ntua ntawm tsev ces tus nce mus rau saum ruv tsev los muaj ho, tus los mus dawj vaj dawj tsev los muaj li na. Ob, yawg Txoov Nas ntshai lauj, ua cas dab tsi ho lam los mus dawj vaj dawj tsev ho nce vaj nce tsev li no, nrov ua nqaj ua nqug. Ob, los mus dawj dawj tsis tau ces yawg Txoov Nas nkawd nyob nyob hli txawm tawm tuaj mus siab siab rau puag saud. Ua cas yawg Txoov Nas ua tib zoo ntsia ntawd mus rau tom lub pob ntoo xauj ntawm ib kis qhov nruab ntawd mus rau tod na, ua cas ho los mus zaum tib tug niag dub nciab tod. Yawg Txoov Nas ntsia ntawm tej phab ntsa ntawd mas yeej khiav los mus ntxoov nyo tej qhov tsev rau ub rau no, hais tias cov ntawd mas tsis tshua loj heev no na. Ces yawg Txoov Nas maj mam cev loo rab phom ntawm qhov tsev ua qoos qoos mus rau tom lub pob ntoo, ces tib phom rau niag tom pob ntoo. Ua cas niag tom pob ntoo ntxeev pho rau hauv ces cov niag ntawm tsev ntawd cia li ploj tag nrho li lawm. Cia li ntsiag to tam sim ntawd li lawm ces yeej tsis hnov suab sab dab tsi li lawm, tsis hnov khiav rov qab li no na. Os, yawg Txoov Nas ntshai lauj, ob tug niam txiv pw pw kaj ntug, ob, tsis tau luag ces Kav liam wb mus tsev lauj. Ces nkawd yeej tsis khaws nkawd qhov teb no faus li lawm ntag no na. Ob tug niam txiv tu tsuag tsuag khoom tag nrho. Yawg Txoov Nas txawm mus xauj tom lub niag pob ntoo, ua cas mus txog tod xauj no ho tsis pom muaj dab tsi, pom txoj niag kab lwj ntxaws tsuj tsuj av ntawd mus rau puag nram qab teb. Yawg Txoov Nas nkawd ob tug niam txiv ces cia li sau khaub hnab khaub seev ces tuam phov ntawm qhov ntawd los mus tsev. Ua cas nkawd khiav qhov ntawd los mus txog rau puag tom zos no na, nkawd los tau peb hnub tom qab xwb ces ntshe tus dab no caum nkawd qab los no na. Muaj ib tag kis sawv ntxov ces txawm muaj ib tug kwv tij hais tias lub caij ntawd los kuj yog lub caij uas qaib qus tej twb pw pw chaw thiab qaib qus los tseem qua qua na. Ces ua cas nyob rau hmo no ces tus kwv tij no txawm tuaj mus zov pab niag qaib qus nraum roob. Ua cas tuaj mus zov zov ces tsaus ntuj ces nws txawm los no na. Ua cas nws los thaum uas tsaus ntuj kiag ib pliag zoj ntawd na, los txog nraum kev ces nws txawm hnov nce rau saum tsob ntoo. Ua cas muaj ib rhe ces txawm dauv los rau ntawm plawv kev ces cia li hnov nrov zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag nce ntawd rau saud. Ua cas tus kwv tij ntawd txawm muab lub teeb npiv coj los mus kab kiag rau, saib na nim ua cas tib tug niag liab twm hawj ntsej muag ntsuab xiab. Ua cas niag liab loj tag npaum no nyob qhov no, kav liam lauj, niag liab twm zeej xwb ces kav liam txhob tua. Tus kwv tij no pom tag li ntawd ces nws txawm los tsev no na. Los txog tsev ces los qhia rau poj niam tias los tsaus ntuj nws pom ib niag liab loj loj nyob rau tom ntug zos tod, xyov ua cas ho muaj ib niag liab los li ntawd no na. Ces los qhia rau poj niam tag ces poj niam kuj tias ntshe tej niag liab no poob zoo es nws nyob nyob nws lam los li ntawd xwb os. Ua cas tus kwv tij pom hmo no tag xwb ces, ua cas nyob rau hmo thib ob xwb ces txawm los noog tus kwv tij no no na. Ua cas txawm los noog tus kwv tij no hais tias, Au, kwv tij lauj, hnub kuv pom koj mus laij hav zoov los tab sis kuv tsis tau noog koj. Nyob rau hauv nej lub zos no ne, pom muaj ib tug tuav tuav cos. Ces txawm hais li ntawd rau tus kwv tij no. Ces tus kwv tij no txawm tsis paub na, ces nws txawm tias, Au, nyob hauv peb zos no twb tsis muaj tus neeg tuav tuav cos a. Ab, tus neeg ntawd mas kuv qhia koj na, nws tuav cos ces nws ua li no na. Ces nws txawm qog tus yawg Txoov Nas mus kev no na. Nws txawm qog tus yawg Txoov Nas mus kev ces tib deeg, tib deeg, tib deeg li ntawd. Ces nws paub tias, Ub, los nrhiav li no ntshe yog los nrhiav neeg pob. Ces nws txawm teb rau tias, Ub, tus koj mas zoo li kuv tsis paub thiab na. Koj mam mus noog puag pem tej pem seb puas muaj neeg paub. Txawm teb li ntawd tag ces nws txawm tsim los. Ces nws thiaj xav tias, Ab, nyob rau hauv peb zos no twb tsis muaj leej twg na. Lawv hais tias tus tuav tuav cos no ntshe yog yawg Txoov Nas, rau qhov yawg Txoov Nas yeej mus kev li ntawd ne. Ces hais tias sij hawm dhau los ntawd mas yawg Txoov Nas kuj yog ib tug tub rog es mus ntaus teb ntaus chaw nyob rau sab Moos Mauj rov qab mus rau puag tod no na. Ces lawv txawm tua phom raug nws sab ceg ces nws sab ceg caws ib qho thiab raug tus pob txha ntawd los. Tom qab thaum uas lawv kho sab ceg ntawd zoo ces nws cia li mus niag neeg ceg ceg tawv li ntawd lawm no na. Ces ob tug kwv tij no pw pw kaj ntug tag kis ces nws txawm sawv tuaj rau pem yawg Txoov Nas. Ces txawm tuaj mus noog yawg Txoov Nas tias, Ub, Txoov Nas, ua cas nag hmo kuv lam ua ib tug dab ntub npau suav txawv kawg nkaus li, hais tias muaj ib tug kwv tij los mus nrhiav koj no tiag, los mus noog kuv tias seb puas muaj tus tuav tuav cos nyob rau hauv peb zos no, es nws mus kev zoo li ntawd no na. Ces hauv peb zos no tsis muaj leej twg, tsuas yog koj xwb tiag. Es kuv tias ua cas ho los nrhiav dab tsi, ces kuv thab niam qhia rau. Ua cas tau ob hnub tom qab ces ntshe nws los nrhiav ces yawg Txoov Nas hneev taw los mus nkag rau hauv zos hauv lawm no na. Tau ob hnub tom qab ntawd xwb ces hu, cov me nyuam yaus es muaj hnub nyoog li ntawm 4 xyoo 5 xyoo ntawd ces txawm pib tuag tshwb tshaws ntag na. Ua cas tus tuag tag nrho xwb ces toj kiag tus pem, tus pem tuag tag nrho xwb ces toj kiag tus nrad li los. Ces qeej nruas hauv lawv lub zos no mas yeej nrov tsis tso tseg los, ib ob hnub xwb twb nrov lub tsev nrad, ib ob hnub xwb twb nrov lub tsev pem. Txawm tuag tswb tshaw li ntawd ces cov neeg cuab ntshai lawm ntag lauj, hais tias cov neeg hauv zos no ntshe muaj qee tus lawv mus ua txhaum dab txhaum dab tsi lauj. Cov neeg ntshai ces muaj qee yim mas lawv sawv daws twb npaj khiav lawm ntag no na. Ces muaj qee yim ces lawv sawv daws ntshai ces khiav mus pw liaj pw teb tag thiab lauj. Ces ua cas lawv cov neeg txawm tuag tuag li no. Ces muaj ib hmo na, muaj ib hmo ces ntshe tus dab no los mus nrwb tau yawg Txoov Nas lawm. Ua cas nyob rau hnub ntawd ces yawg Txoov Nas ib tug me nyuam, tus me nyuam no mas ntshe twb muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoo lawm, twb txawj txawj nrog niam nrog txiv mus ua liaj ua teb lawm, txawj txawj nqa dej rau taws ua mov noj lawm no na. Ua cas hnub ntawd ces tus me nyuam no cia li txawm mob nthuj nthav, hnub qaij nroos rau tid xwb ces tus me nyuam no cia li ntuav lauj. Ua cas ntuav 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 ces txog thaum kawg cia li ntuav tau ntshav. Ntuav tau ntshav ces tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Thaum ntuav tau ntshav ntawd ces tus me nyuam sab kawg nkaus li na. Ua ib chim zoj lub ntuj tsaus kiag xwb ces tus me nyuam cia li tuag kiag lauj. Tus me nyuam tuag ces lawv lub zej lub zog ntawd mas tuag me nyuam coob lawm na ces lawv ntshai. Lawv txawm muab yawg Txoov Nas tus me nyuam no ua tsuag tsuag kev ces tau ob hnub twb tsis tau muab tus me nyuam no faus ces twb pib ntua mus rau pog Txoov Nas lawm no na. Ces pog Txoov Nas txawm muaj ntsis mob plab tso. Pog Txoov Nas txawm hais rau yawg Txoov Nas tias, Ub, koj txiv, uas yog nag hmo peb noj cov niag zaub ntawd tag cia li mob mob kuv plab li. Ob, cas zoo nkaus li pheej mob kiv lees hauv plab li, ntshe yog kuv yuav mus plob sab las yuav ua li cas lauj. Ces sij hawm ntawd los tsaus ntuj thiab lauj, tus me nyuam los twb tseem tsis tau muab coj mus faus pov tseg no na. Tseem pheej muab ua kev cai tas zaj tas zog ces pog Txoov Nas txawm mus plob sab. Ua cas pog Txoov Nas mus plob sab lawm ntev ntev tsis pom pog Txoov Nas los, yawg Txoov Nas lawv qab mus txog ces, ob, ua cas pog Txoov Nas ntsej muag twb daj ntxiag thiab lauj. Ces mam li qw kwv qw tij ces lawv sawv daws mam li mus muab pog Txoov Nas coj los txog. Mam li mus saib qhov chaw uas pog Txoov Nas plob sab ntawd ces ntshav liab pes vog li no na. Ob, ntshai lauj, ua cas zoo li no thiab lauj. Ces hnub ntawd lawv thiaj li muab tus me nyuam ua tsuag tsuag kev cai ces lawv muab tus me nyuam kwv coj mus faus kiag pov tseg. Niam quav coj mus faus pov tseg tag nrho xwb ces pog Txoov Nas cia li mob ntuj nthav hnub ntawd ib hnub xwb ces ua cas pog Txoov Nas cia li tuag thiab. Ob, thaum pog Txoov Nas tuag li no ces yawg Txoov Nas ntshai lauj, tsis qhia rau tej kwv tej tij los ntshe tsam ib pliag lawv paub ces lawv yuav cem yus heev. Ces zaum no qhia rau lawv lauj saib yuav ua li cas lauj, sawv daws seb puas muaj lub tswv yim ua li cas rau. Yawg Txoov Nas mam li qhia tias yawg Txoov Nas tua ib tug zoo li ntawd puag pem teb yeeb no ces, ces ntshe niag dab ntawd caum los no na. Ces cov kwv tij cem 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 yawg Txoov Nas lauj, muab pog Txoov Nas ua tsuag tsuag kev cai hnub ntawd xwb ces muab pog Txoov Nas kwv coj mus faus pov tseg kiag ntag. Muab coj mus faus pov tseg tag nrho ces lawv lub zos no nyob tsis taus lauj. Ntshai, neeg ib sij tuag ib lwm ces ntshai lauj. Yog li ntawd ces sawv daws yuav tau sau khaub hnab khaub seem mus pw liaj pw teb li cas los mus lauj. Ces cov neeg cia li sau khaub hnab khaub seem ces lawv cia li khiav kiag rau thaum uas lub 9 hlis yuav luag tag mus rau lub 10 hli ntawd no na. Ces lawv sawv daws cia li sau ntwv khiav lub zos hauv du lug li lawm. Lawv twb los mus nyob ib ruam kev rau puag tom no, twb los nyob nyob ces yawg Txoov Nas tsis tau luag mus hlais yawg Txoov Nas qhov teb yeeb, thiab tsis tau luag tuaj mus lam li na. Ces cia li muab qhov niag teb yeeb nraud tso tseg li. Ces sij hawm ntawd ces pog Txoov Nas los tag sim neej, thiab yawg Txoov Nas ib tug me nyuam ntxhais ntawd los kuj tau tag sim neej tib si. Dhau plaws qhov ntawd los mus ces yawg Txoov Nas ntshai ntshai lauj, ua neej ua yaig khov kho tom qab no ces ntshe niag dab ntawd soj tsis tau qab taug tsis tau lw, ces yawg Txoov Nas thiaj li dim qhov no na. Thaum ntawd ces tus poj niam tuag ces tseg tau ob tug tub ces nrog rau yawg Txoov Nas nyob. Twb yog nyob nyob tom qab no, yawg Txoov Nas ho mam li mus nrhiav nrhiav tau ib tug poj ntsuam ces nkawd ho mam li rov qab los ua neej tom qab no na, los kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dab tsi. Ces dhau qhov ntawd los mus yawg Txoov Nas thiaj li mam tau luag muab qhov no coj los tham qhia rau tej kwv tej tij tom qab no, hais tias lub sij hawm dhau los ntawd mas yawg Txoov Nas tau ntsib qhov teeb meem mas kuj yog ib qho txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus, ua rau yawg Txoov Nas mas poob plig tag li no na. Ces zaj no los kuj yog ib zaj nyuag luv luv thiab xwb, es hnub no los muab tham tham coj los xaus tso tseg rau qhov no. Kuv los kuj zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws kuj tseem qee lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog es los mus caum puag thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws mloog tag los yuav tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Yog li ntawd no ces peb sawv daws mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Nyob rau txoj no los kuj yog muab tuaj ntawm tus kwv tij Txhiaj Foom thiab. Nws kuj tau tham hais tias kuj yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus. Tus tau ntsib thiab tau raug ces kuj yog nws tus kheej kiag. Nws tau ntsib thiab tau raug qhov teeb meem no nyob rau thaum xyoo 1997 thiab mus rau 98 ntawd. Lub sij hawm caij nyoog ntawd mas lawv txawm khiav los nyob rau ntawm Xas Thoos na. Tom qab thaum lawv khiav los nyob rau ntawm Xas Thoos no los nyob tau muaj li ob xyoos, ces tus kwv tij Txhiaj Foom no thiaj li tau ntsib tau raug tej qhov teeb meem txawv txawv zoo li no thiab na. Ces hais tias nyob rau xyoo ntawd los ces tab tom muab lub tsiab peb caug noj tag nrho. Thaum ntawd ces tej kwv tej tij mas tab tom tuaj mus saib liaj saib teb ntsuag qees. Nyob muaj ib hnub ces Txhiaj Foom tus poj niam thiaj li hais rau Txhiaj Foom hais tias, Ob, koj txiv, lub caij no mas tej kwv tij neej tsa twb mus saib liaj saib teb ntsuag qees lawm. Nyob rau xyoo no wb ua wb daim teb tod los zoo tsis pov khawv lawm na. Li cas los ntshe wb yuav tau mus nrhiav ib qho teb tshiab kom deb zog qhov no, thiab av kom zoo zog qhov no, xyoo tshiab no peb cov niam txiv tub sawv daws thiaj li tau mov nrog luag tej noj nawb mog. Ces Txhiaj Foom thiaj li teb rau Txhiaj Foom tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, lub caij no los kuj yog lub caij saib liaj saib teb kawg lawm thiab. Yog hais tias peb cov nplej tod los zoo tsis pov khawv lawm ces wb mam li mus nrhw seb puas muaj. Ces Txhiaj Foom txawm teb li ntawd tag tau ob hnub tom qab los ntxiv, ces Txhiaj Foom nkawd ob tug niam txiv ces nkawd thiaj li txawm tuaj mus nrhw tau ib qho teb, hais tias nyob nrug deb ntawm zos tuaj li ntawm ib xuab moos tawm kev no. Ces thaum nkawd ob tug niam txiv tuaj mus nrhw tau daim teb no, ces tab tom yog lub caij luaj teb ntov ntoo lawm. Thaum ntawd ces Txhiaj Foom nkawd ob tug niam txiv txawm tuaj pw luaj daim teb no. Nkawd tuaj pw luaj daim teb no tau muaj li ntawm plaub hmo tsib hmo ntawd, los kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau nkawd na. Ces hnub thib rau ntawd ces nkawd tab tom luaj teb tuaj mus txog ntua rau pem ib tsob hauv paus ntoo. Tsob ntoo no mas yog ib tsob ntoo txwj ntoo laus na, ib txwv nyob rau lub zoov ntawd ces yeej tsis muaj leej twg tuaj ntov li os. Ces nkawd txawm luaj daim teb tuaj mus txog ntua rau ntawm tsob ntoo no. Ua cas hmo no ces nkawd ob tug niam txiv txawm los pw na. Ua cas nkawd txawm pw pw txog thaum ib tag hmo dua ces txawm los ua npau suav rau yawg Txhiaj Foom ntag lauj. Txawm los hais rau Txhiaj Foom tias, Ub, Txhiaj Foom, ua cas neb ob tug niam txiv koj neb tsis paub hais tias kuv lub vaj lub tsev twb nyob rau qhov no, ua cas neb tseem tuaj ntov kuv tej vaj tej tsev thiab? Neb tseg ces tseg lauj, neb tsis tseg ces kuv yuav tsis txaus siab rau neb. Ces txawm los ua npau suav li ntawd rau yawg Txhiaj Foom na. Ces Txhiaj Foom thiaj teb tias, Ub, kwv tij, kuv tsis paub hais tias yog koj vaj koj tsev, wb tuaj txog qhov no hav xyoob hav ntoo xwb wb thiaj li luaj teb ntov ntoo lawm. Es koj lub tsev ho nyob qhov twg ua cas wb ho tsis pom? Ces Txhiaj Foom txawm hais li ntawd rau tus kwv tij ntawd na, ces nws txawm taw tes rau pem luag teb. Ces Txhiaj Foom ntsia ces nkawd tus ntug teb kawg nkaus rau qhov ntawd, ua cas ho muaj ib lub tsev zoo zoo kawg nkaus los. Lub tsev ntawd mas ub nyob nram no ntsia mas ntxim li uas yog ib co neeg muaj muaj nyiaj es lawv lub tsev no na. Muab ntsia ces ua ib lub tsev zoo zoo ces Txhiaj Foom thiaj tias, Ub, wb luaj teb tav ntuj no wb yeej tsis paub tsis pom hais tias muaj tsev nyob rau qhov no. Yog hais tias koj lub tsev nyob rau ntawd lawm no ces kav liam wb tsis luaj tuaj lawm, wb lub luag teb ces txog li no lawm xwb os. Ces txawm hais li ntawd tag rau tus kwv tij uas los ua npau suav ntawd na, ces nws txawm teb rau Txhiaj Foom hais tias, hais li no rau koj na, koj tsis yoom tuaj kov ib tsob ntoo ntxiv lawm os. Yog koj tseem rov qab tuaj kov ntxiv thiab ces kuv yuav tsis txaus siab rau koj na. Hais li ntawd tag ces ob tug kwv tij ntawd txawm tshawb hnyo lawm, ces Txhiaj Foom txawm tsim dheev, nyob nyob pom kev los mus, ces Txhiaj Foom poj niam sawv los ua tshais. Thaum ntawd ces Txhiaj Foom thiaj li sawv los mus xav xav rau puag pem luag teb, qhov chaw uas tus yawg los hais rau Txhiaj Foom ntawd na. Ua cas ntsia ntsia mus rau puag pem luag teb ces muaj tib tsob niag tsab ntoo dub nciab loj loj siab siab rau puag saud xwb. Ces Txhiaj Foom muab ntsia pes tsawg los ntshe yog tsob ntoo no lauj. Lub tsev uas lawv los hais kuv hais tias kuv tab tom luaj txog ntua rau qhov no, yog kuv tseem luaj mus pem toj ntxiv thiab ces lawv tsis txaus siab rau kuv ntshe yog tsob ntoo no lauj. Ces Txhiaj Foom thiaj li hais rau Txhiaj Foom tus poj niam tias, Koj niam, nag hmo kuv ua npau suav tsis tshua zoo pes tsawg na, es koj ua niam los kuv qhia rau koj paub, koj txhob mus ntov ntoo ze rau pem tsob ntoo loj pem os. Wb luaj wb lub luag teb txog li no xwb ces wb yuav li no lawm xwb. Txawm ua tau ntau tau tsawg los wb lam noj li no xwb na, txhob luaj ntxiv lawm. Ces txawm hais li ntawd rau Txhiaj Foom tus poj niam. Ces thaum ntawd Txhiaj Foom tus poj niam kuj tias, Koj txiv, yog hais tias koj ua txiv koj hais li koj los tsis luaj lawm kuj tsis luaj los mas. Wb luaj npaum no xwb ces nyaj yuav tau li 10 tawm hnab mus rau 20 hnab lawm. Ces nyaj yuav txaus peb cov niam txiv tub sawv daws noj ib xyoos lawm thiab ces kav liam. Ces ob tug niam txiv txawm tso daim teb no tseg na. Ces nkawd txawm los tsev na, twb los mus nyob nyob ces txog rau lub caij uas twb hlawv liaj hlawv teb ntsuag qees lawm ntag. Thaum ntawd ces nkawd ob tug niam txiv thiaj li npaj leej twg tsau, nkawd thiaj li tuaj muab nkawd cov teb no hlawv tag. Muab hlawv tag ces tshuav muaj ob peb tsob ntoo, ob peb tsob ntoo ntawd mas tsis loj na, luaj nkaus li plab hlaub, luaj nkaus li ncej puab xwb. Ces ob peb tsob ntoo ntawd ces ho txawm tsis kub hnyiab lauj, tab sis ho nyob kiag rau ntawm tsob qab ntoo loj ntawd. Ces niag muaj ntsis ntxoov rau nram teb no lauj, ob tsob niag dauv dauv los rau nram no. Ces hlawv tag tau muaj li ob peb hnub tom qab ces Txhiaj Foom muab ntsia ntsia ces, Ua cas ob tsob niag ntoo no dauv lawv los rau nram teb no ces kuv mus muab ob tsob niag ntoo no ntov pov tseg rau, tsam lwm hnub ua qoob ua loo tuaj los ntshe yuav ntxoov ntxoov ces qoob loo yuav tsis zoo, ces kuv mus ntov ob tsob ntawd. Ua cas Txhiaj Foom tsis hais tias kav liam thiab ho, Txhiaj Foom txawm nce tuaj mus. Ua cas tuaj mus txog rau pem luag teb ces Txhiaj Foom nyuam qhuav tuaj mus ntov ob tsob ntoo ntawd. Nyuam qhuav ntov tsob thawj thawj xub nram no, ntov twb tsis tau vau ces ua cas Txhiaj Foom lub qhov ntswg ces twb ntshav ntswg tawm lawm. Ua cas ntshav ntswg cia li tawm plaws ces ntov tsis laib li lauj. Khiav los rau nram tsev teb no ib pliag zoj ces tu lawm. Nyob nyob tu ces tsob ntoo pem yuav vau tsis vau ces kuv rov qab mus muab khee ntov kom vau kiag, kom txhob ntxoov ntxoov tej liaj tej teb no lauj. Txhiaj Foom nce tuaj txog pem no, nyuam qhuav ob peb txuas xwb ua cas ntshav ntswg twb rov qab si lawm si lawm lawm thiab. Ua li cas los ntov tsis tau tsob ntoo no lauj. Ces Txhiaj Foom ntshai lawm, tsob niag ntoo no ntov tsis tau thiab, ntov pheej tsob ntshav ntswg li no ces kav liam lauj. Ces Txhiaj Foom txawm muab tso tseg ces Txhiaj Foom txawm los. Ua cas los txog rau puag tom tsev no los nyob hmo ntawd ib hmos, pw pw ces twb yuav pom kev na. Ua cas tus yawg uas laus rawv ntawd ces txawm lawv qab los. Los txog ces txawm los hais rau Txhiaj Foom hais tias, Txhiaj Foom, ua cas kuv twb hais rau koj hais tias kom koj txhob tuaj kov kuv tej vaj tej tsev lawm, ua cas koj tsis mloog li? Koj tseem tuaj muab kuv ib tug ncej tsev ntov twb yuav vau lawm thiab. Kuv twb hais koj los ua cas koj yeej tsis tso tseg li? Koj mus lawm ib pliag zoj koj rov qab tuaj ntov dua. Koj sim ntsia seb tsam no kuv lub tsev twb yuav vau lawm na. Ua cas Txhiaj Foom ntsia rau pem ces, ua cas lub tsev ces ib tug ncej tsev twb yuav tu, ces lub tsev twb pheeb kiag lawm no na. Ces tsis txaus siab rau Txhiaj Foom lauj. Nws thiaj hais rau Txhiaj Foom tias, Txhiaj Foom, koj ua li no rau kuv lub tsev, kuv lub tsev yuav vau lawm ces kuv hais li no na, kuv yuav tsis txaus siab rau koj. kuv yuav los yuav ob lub zeej thawj ntag. Ces txawm hais li ntawd rau Txhiaj Foom. Ces Txhiaj Foom npau taws lauj, Txhiaj Foom thiaj hais rau tias, Kuv tuaj ua liaj ua teb, kuv tsuas yog tuaj ua rau kuv noj kuv haus xwb, kuv yeej tsis tau tuaj thab plaub thab ntug rau leej twg na. Yog hais tias koj tseem los yuav zeej thawj thiab mas, kuv tsis txaus siab rau koj thiab ntag. Txhiaj Foom txawm ua heev rau tus kwv tij ntawd. Ces nws hais li ntawd tas ces cia sawv tsees ces cia mus lawm thiab. Txhiaj Foom tsim dheev los txog ces, ua cas ua tej niag kub hnyiab txawv tag npaum li no, yog ua li cas ne? Txhiaj Foom xav tsis thoob qhov no kiag no na. Ces Txhiaj Foom txawm los nyob tau ob hnub. Ua cas hnub thib peb ntawd ces Txhiaj Foom nkawd ob tug niam txiv rov qab tuaj mus rau puag pem nkawd daim teb uas yog nkawd luaj tshiab ntawd. Ua cas tuaj txog rau pem ces tsob ntoo uas Txhiaj Foom muab ntov yuav vau ntawd na, ua cas cia li lov ces cia li vau lawm tiag lauj, vau kiag los ruab rau hauv teb. Hnub ntawd nkawd tuaj saib pom tsob ntoo vau tag xwb ces nkawd los txog tsev na. Ces Txhiaj Foom ib tug me nyuam tab tom muaj hnub nyoog li ntawm 13 14 xyoo ntawd, tab tom yog ib tug me nyuam hluas ntawd los. Ces Txhiaj Foom tus me nyuam tub ntawd cia li mob ntu nthav lauj. Ua cas mob ces cia li tsob ntshav ntswg lauj, hais tias mob mob taub hau ces ntshav ntswg cia li si laws si laws si laws li. Ces ntshav ntswg tsob li ntawd los mus tau ib tav su, ua li cas los tsis tu li lauj, nrhiav tshuaj dab tsi rau los tsis tu li ces tsis pom qab yuav ua zaj twg lauj. Sij hawm ntawd los tsev tshuaj nyob deb thiab na, thiab nyob rau lub caij nyoog ntawd los kuj tseem muaj muaj neeg phem kawg. Ces lawv tseem nyob rau toj roob hauv pes ces koj yeej tsis zoo tawm mus rau qhov twg li os. Ces lawv kho li cas los kho tsis zoo lauj. Mob mob hnub ntawd ib hnub, lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob xwb ces tus me nyuam ces ntse ntshav los tag lawm, tus me nyuam ib ce ces daj rhuv lawm xwb. Tsis pom qab yuav ua zaj twg lauj. Ua ua ces tus me nyuam ntawd thiaj li tau tag sim neej no na. Ces tom qab thaum uas yawg Txhiaj Foom tus tub tag sim neej li no, ces lawv thiaj li muab tus tub no coj los ua kev cai. Ua kev cai tau ob hnub tom qab ntawd ces txawm muab tus me nyuam tub no kwv coj mus faus tag na. Ces Txhiaj Foom lawv kuj xav tias ntshe tag li no lawm, yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab, ces kav liam rov qab tuaj ua daim teb no. Ces nyob rau lub caij ntawd ces los mus rau lub caij ntuj qhib tshiab los sawv daws tab tom pib cog tej qoob tej loo ntsuag qees. Ces Txhiaj Foom nkawd ob tug niam txiv txawm rov qab tuaj mus cog daim teb no, tuaj mus cog nplej ces cog cog muaj ib hnub na, ces tus poj niam txawm tias, Koj txiv, tsis muaj taws rauv lawm thiab ces koj ua txiv koj nyob na, kuv yuav ev lub nyuag kawm no kuv khiav khiav mus rau pem luag teb pem kuv mus txiav ob tug taws qhuav pem coj los rauv. Ua cas Txhiaj Foom tus poj niam txawm hais li ntawd rau Txhiaj Foom tag ces tus poj niam txawm ev tau lub kawm thiab nqa tau ib rab txuas, hais tias twb tsis tau tuaj mus ntov cov ntoo nyoos pem lawm, tuaj mus khaws cov ceg ntoo qhuav xwb. Ua cas tus poj niam tuaj mus khaws tau ib kawm tag, coj los txog nram tsev teb na niam qhuav muab coj los rauv xwb ces ua cas Txhiaj Foom tus poj niam twb mob lawm no na. Ua cas cia li mob cuag li es leej twg muaj ib tug ntsia hlau coj los mus lij nws lub taub hau na. Ua cas mob mas hauv yuav mob lij lias rau ub rau no. Ces tus poj niam thiaj hais rau Txhiaj Foom tias, Ub, koj txiv, ua cas cia li mob kuv lub taub hau li no, kuv tsis pom qab yuav ua li cas li. Tshuaj los wb kuj tsis npaj tuaj li thiab, yog mob taub hau heev npaum no ces cia wb mus tsev. Ces txawm hais li ntawd rau Txhiaj Foom na, ces Txhiaj Foom tias, Koj niam, yog tias mob mob koj taub hau ces mus los kuj sim mus xwb mas, rau qhov tias tsam no hnub los twb qaij li no lawm thiab ces mus los kuj mus. Ces nkawd ob tug niam txiv txawm npaj khoom los ntag lauj. Ua cas los txog tim nrab ke no xwb ces, Txhiaj Foom tus poj niam ces ntshav ntswg twb tawm lawm thiab. Ua cas ntshav ntswg cia li si laws si laws thiab lauj. Ab, ua cas koj niam lauj, koj lub qhov ntswg pheej los ntshav li koj lawm thiab yog ua li cas? Ces sij hawm ntawd tus poj niam lawv kuj tias, Ab, koj txiv, kuv los tsis paub li thiab, ua cas kuv lub qhov ntswg los cia li los ntshav li no lawm, los ntshav tsis tu li, wb mus tsuag tsuag. Ob tug niam txiv nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos qhov ntawd los txog ntua tsev na. Los txog tsev ces los mus nrhiav tshuaj rau Txhiaj Foom tus poj niam noj, noj tag los ua cas ntshav ntswg tsis tu li, noj tag los taub hau tsis zoo li thiab lauj. Hmo no nyuaj dhau lawm ces cia mus thov lawv saib ib tug yaig seb ua li cas lauj. Ces Txhiaj Foom thiaj li nqa tau kiag ob tug xyab ces ncaj qha mus rau pem ib tug kwv tij. Mus txog rau pem ces txawm mus thov kiag tus kwv tij ntawd tias, Kuv tus poj niam wb mus ua teb los cas kuv tus poj niam pheej tsob ntshav ntswg thiab zoo li muaj ntsis mob taub hau tsawv, zoo li kuv txhawj kawg es thov koj pab saib tus yaig seb yog mus tshav tsum rau dab tsi. Ces tus kwv tij ntawd txawm saib tag, saib tag ces tus kwv tij no thiaj hais rau Txhiaj Foom tias, Txhiaj Foom lauj, koj tus poj niam no mas ntshe neb mus ua liaj ua teb, neb mus raug tej dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd lawm, es lawv thiaj li txhob txwm los ua li no rau neb xwb. Kuv twb muab saib, kuv twb muab phaum tag rau lawm. Neb mus tsev seb puas kheev na, yog hais tias kheev no los kuj zoo, ho yog hais tias tsis kheev no los kawg yuav tau mus thov tej kwv tej tij tuaj ua ib thaj neeb rau seb ho zoo li cas. Hais li ntawd tag rau Txhiaj Foom ces Txhiaj Foom txawm los tsev. Ua cas los pw nyob rau hmo no ces tus yawg thaub laus laus ntawd rov qab los kiag ntag lauj. Rov qab los hais rau Txhiaj Foom tias, Txhiaj Foom, kuv twb hais koj lawm ne, kuv hais koj ib zaug, koj tsis hnov koj tsis paub li puas yog? Ua kuv twb los coj kiag tau koj ib tug tub lawm, ua cas tsam no koj ho tseem rov qab ros koj tus poj niam tuaj txiav kuv tej tog vaj tog tsev thiab? Zoo li no mas kuv tsis txaus siab li ntag na, kuv yuav los yuav ib lub zeej thawj ntxiv. Hais li ntawd rau Txhiaj Foom ces Txhiaj Foom npau taws ntag lauj. Txhiaj Foom thiaj li cem tus dab uas los ua npau suav rau Txhiaj Foom ntag na. Txhiaj Foom muab cem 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 ces nws lawm dub nciab nws yeej tsis teb Txhiaj Foom li lauj. Ua cas nws lawm dhau plaws xwb ces ua cas Txhiaj Foom tus poj niam cia li mob hav heev lauj, ntshav ntswg ces yeej tsis tu li, hu qa thaum twg ces ntshav li ntshav xwb lauj. Mob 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 hmo no ib hmo, tag ntug plaws tag kis xwb ces ntshe sij hawm ntawd cov ntshav muab tawm ntau dhau lawm ces ntshe tus poj niam ntshav tag li thiab lauj. Nyob tib tug niag daj ntxiag noj los noj tsis tau, haus los haus tsis tau li ces tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Tus poj niam mob mob hnub thib ob ntawd ib hnub lub hnub qaij nroos xwb ces tus poj niam cia li tag sim neej li lawm thiab ces Txhiaj Foom ntshai lauj. Ua cas xyoo no mus ua daim teb na yuav muaj teeb meem tag npaum li no? Kuv ib tug me nyuam los xiam lawm thiab poj niam los tseem xiam li no thiab. Ces Txhiaj Foom npau taws. Sij hawm ntawd ces Txhiaj Foom thiaj xav tias, mus ua daim teb no mas ntshe yuav tsum yog tus dab uas yog nyob ib cheeb tsam ntawd xwb ntag, yuav tsum yog tsob ntoo ntawd xwb. Tsov tom no ua cas yeej mus phem tag npaum li no, npau kuv taws tag npaum no tsam los ua kuv poj niam tuag, ua me nyuam tuag li no ces cia muab poj niam faus kom tag tso, kuv yuav mus saib hauj lwm rau soj. Yog tias yuav tuag los ua ib npag tuag kiag seb. Ces Txhiaj Foom npau taws ces Txhiaj Foom txawm hais li ntawd. Ces muab tus poj niam coj los ua kev cai tsuag tsuag tag nrho na, ua kev cai tag nrho, muab coj mus faus pov tseg tag lawm. Ces hnub ntawd Txhiaj Foom txawm tuaj ntag na, tuaj nram tsev tuaj mus rau pem teb tuaj mus saib saib tsob ntoo no, yog ib tsob niag ntoo khoob plawv loj na, sab pem ces khoob ib kem ntawd mus rau puag saum ib nrab ntoo saud lawm. Ces tsis paub hais tias sawv yog tus dab tsi nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo no na, rau qhov tias thaum Txhiaj Foom mus saib kiag ces ua cas lub hauv paus ntoo ntawd mas dub lug li, nce nce lub qhov ntoo nrog rau saud mas yeej hais tias tej ntoo mas yaig liab ploog xwb no na. Ces sij hawm ntawd Txhiaj Foom thiaj li sau kiag tau ib co ntoo qhuav qhuav tag kev los. Thaum ntawd ces Txhiaj Foom thiaj li muab coj los mus tiv tsuag tsuag rau ntawm lub hauv paus ntoo khoob ntawd. Txhiaj Foom cia li ntaus kiag ntais rau lub, Txhiaj Foom ntaus ntais kiag rau tsob ntoo loj ntawd ntag na. Ces Txhiaj Foom cia li tiaj li los txog ntua nram teb no, sij hawm ntawd mas sij hawm cog cog nplej cog pob kws xwb na. Ntaus ntais tag nrho ces los txog ntua nram teb no ces Txhiaj Foom thiaj li mus de kiag tau ob daim nplooj nyob rau tim ntug teb ces muab coj los qhwv kiag Txhiaj Foom ko taw. Thaum ntawd mas Txhiaj Foom tsis rau khau li lawm ntag no. Ces Thiaj Foom cia li taug kiag qhov ntawd los tsev. Thaum cov taws cig loj loj no ces mus kub kiag tsob ntoo, tus plawv ntoo hauv lauj. Ces tus ntoo no cia li kub hnyiab lauj, kub hnyiab tau muaj li ntawm peb hnub plaub hnub, ua rau tsob ntoo no cia li tuag kiag thiab tsob ntoo no cia li lov kiag lawm ntag no na. Thaum tsob ntoo lov tag nrho li ntawd ces Txhiaj Foom nyuaj siab lauj, tsis tau luag mus ua daim teb tod lawm thiab ces kav liam lauj, muab daim teb ntawd tso plhuav tseg ntshe kuv yuav rov qab khiav mus rau qub teb qub chaw lauj. Ces Txhiaj Foom los txog ntua ces Txhiaj Foom tsis hais dab tsi li na. Txhiaj Foom thiaj li los hais rau ob peb tug me nyuam yaus tom qab no hais tias, Ob, hais li no rau nej lauj, kuv yuav coj nej mus, peb yuav mus de zaub, peb yuav mus li ib ob hmo tej peb mam li rov qab los. Peb tsis nyob rau qhov no lawm, peb mus ob peb hmo peb mam los. Los txog ntua ces los mus sau tsuag tsuag khaub hnab khaub seev lauj, tej yam twg zoo ces muab sau ntim tag nrho hauv hnab na, ces thiaj li thov kiag ib tug kwv tij ntawd, ces thiaj li pab kiag Txhiaj Foom lawv pab niam txiv tub sawv daws sau tej khoom no ces cia li muab lawv xa khiav los mus lawm. Ces twb yog tom qab no Txhiaj Foom khiav los mus nyob rov qab rau sab teb chaws no. Thaum yog los txog rau teb chaws no ces kuj los ua neej tau ntev tom qab no. Thaum ntawd ces sawv daws ho twb muaj cov xov tooj coj los mus siv lawm. Ces sij hawm ntawd ces lawv mam li sib hu xov tooj mam li sib noog na. Ces tsob ntoo ntawd Txhiaj Foom muab hlawv kub hnyiab tag. Tab sis thaum Txhiaj Foom muab hlawv kub hnyiab tag li ntawd ces ho tsis muaj teeb meem dab tsi rau Txhiaj Foom lawv tsev neeg lawm. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus ces Txhiaj Foom thiaj li tau zoo neej nyob na, thiaj li tau zoo neej ua ces nyob nyob twb yog tau ntau xyoo tom qab los no ntxiv, ces Txhiaj Foom mam li tau luag muab qhov no coj los tham rau lawv. Ces Txhiaj Foom mam li hais rau lawv tias daim teb tod mas sawv daws txhob mus ua lawm, daim teb tod mas twb yog Txhiaj Foom poj niam thiab me nyuam muaj teeb meem li ntawd, los twb yeej vim yog mus luaj daim teb ntawd thiaj li muaj teeb meem li ntawd rau lawv tsev neeg no na. Ces Txhiaj Foom mam li los tham qhov no qhia rau tej kwv tej tij tom qab no ces lawv sawv daws mam li paub. Ces thaum lawv paub li no ces lawv sawv daws thiaj li tsis mus ua teb txog rau qhov ntawd lawm. Ces Txhiaj Foom los nyob nyob tom qab no ces Txhiaj Foom mam li ho los yuav tau ib tug poj niam na, ces ho mam li los ua neej ntsiag to tom qab no muaj tub muaj ki ntxiv. Ces zaj no los kuj yog ib zaj kev tshwm sim uas yog Txhiaj Foom tau ntsib thiab tau raug tej qhov teeb meem txawv txawv nyob rau puag thaum 97 98 ntawd. Mas qhov no kuj yog ib qho kev tshwm sim luv luv thiab xwb es hnub no muab tham tham coj los mus xaus tso tseg rau qhov no. Kuv los vam thiab cia lub siab hais tias nej sawv daws mloog tag los yuav tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Es yog li ntawd no ces peb sawv daws mam li sib cog rov qab los mloog dua zaj tshiab kuv yuav muab tham txuas ntxiv tom ntej. Yog li ntawd ces sawv daws nyob zoo.